Mark leiksins í gærkvöld var að dýrari gerðinni. Á 34. mínútu skoraði Áslaug Munda Gunnlaugsdóttir beint úr hotspyrnu. Glæsilegt mark. Hálfleikstölur nú leitt fyrir Blika. Sérhálfleikur var síðan eign Blika stúlkna. Á 57. mínútu skoraði Áslaug Munda sitt annað mark og annað mark Blika eftir magnað einstaklingsframtak. Þriðja markið kom stuttu síðar þegar Taylor Marie þrumaði boltanum í netið eftir darraðadans í teignum. Fjórða og síðasta mark leiksins kom svo í uppbótartíma þegar Hildur Antonsdóttir skoraði nýkomin inn á. Öruggur 4-0 sigur Breiðabliks því staðreynd og sitja þar í öðru sæti deildarinnar tveimur stigum eftir toppliði Vals. Það tók Stjarnan á móti Val. Fyrir hálfleikurinn var tiltölulega rólegur og ekki var mikið færi. Hálfleikstölu 0-0. Í lok síðara hálfleiks var hins vegar allt annað upp á teiningnum. Eftir jafna fyrstu 20 mínútur tóku Valstúlkur yfir. Á 72. mínútu komust þær yfir þegar Mist Edvardsdóttir átti háa sendingu inn fyrir vörð Stjörnunnar þar sem Mari Vignola skallaði boltann yfir markvörð Stjörnunnar og staðan 1-0. 10 mínútum síðar skoraði Lára Kristín Pedersen annað mark Vals og lokatölur í Garabæ 2-0 fyrir Val. Valstúlkur eru efstar í deildinni með 23 stig eftir 10 leiki, tveimur stigum fleiri en Breiðablik sem fylgir í humátt á eftir. Lið leku vel framan af leik og skiptust á að koma sér í ákjósanleg færi. Unnur Dóra Bergsdóttir átti hörkuskot í stöngina í upphafi leiks. Brennolo Vera var komin aftur inn í hóp heimamanna og að vanda var hún hættuleg inn í teig andstæðingsins. En það var svo undir lok fyrir áleik sem henni tókst að skora fyrsta markið örugg á boltanum. Sett hann svo í netið staðan 1-0 í hálfleik fyrir Selfyssingum. Heimakonur heldu vel í forystuna í síðari hálfleik og var Hólmfríður Magnúsdóttir nálægt í að tvöfalda forystuna á seinni hluta síðari hálfleiks. Skot hennar framhjá. Mörkin urðu ekki fleiri á jáverk vellinum. Selfoss fagnaði 1-0 sigri og fagnaði Alfreð Elías Jóhansson þjálfara liðsins því að komast á sigurbraut að nýju. Sigur hefði komið liðunum upp í þriðja sæti deildarinnar en liðin í baráttunni í miðri deild. Jafnræði var með liðunum í fyrri hálfleik og var staðan markalaus í hálfleik. Það dró til tíðinda strax á fyrstu mínútu síðari hálfleiks þegar Colin Kennedy gaf boltan fyrir mark IBVF. Fyrirgjöfin ekki góð og átti að vera auðvelt fyrir auði í marki eiga kvenna að taka þennan bolta. Hún hins vegar misti boltan inn afar klaufarlegt og dýrt fyrir IBVF sem var nú farið að elta á Akureyri. Hanna Kalmaier kom eigakonu til bjargar eftir mistök í vörð Þórs Káa, datt boltinn fyrir hönnu sem skoraði og jafnaði leikinn. Bæðilið sóttu grimmt og fristuðu þess að stela sigri á Akureyri. Allt kom fyrir ekki leiknum lauk með 1-1 jafntefli.